Mulai. Terus kita mengunjungi kalau gitu. Terus kita punya bak besi nih, seperti ini. Ini bahannya dari karet itu, dan ini juga, dan ini besi. Nah, ini bahannya dari karet, yang dalam dari besi itu dari plastik. Nah, ini plastik. Nah, dan ini sampahnya nih kayak takarun. Ini nih sampah. Nih, bener. Ada di sini barang. Ini kuat nih. Nih, Pajero. Nih, ada kaca spionnya nih. Hanya ada 2 saja. Ini plastik, ini plastik. Ini besi teman-teman. Besi sama ini plastik itu. Ini ada bacanya truk gitu. Dan ini juga ada truk pembuangan sampah. Dan kalau kita makan jajan jangan buang sembarangan, buang di tong sampah nih. Pokoknya kayak gini nih. Nah, terus taruh ke depan, ini bau sampah, mobil sampah. Oh ini ada, buka sini ini, lalu banter kayak pembalap teman, sampai nabrak, sampai sampahnya keluar. Ini segitiga, dan ini ada pentungan. Nah, kalau ditaruh ini kan lama, kan cepat lah. Yang muter itu ini ban sini tuh. Kalau yang ini enggak, yang besi mobil itu yang begini, ini tuh ini enggak. Ini banyak ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau mobil cuma 1, 2, 3, 4 tok. Kan teman-teman. Ya udah. Dadah. Nih ada ininya. Nih. Ini mesinnya teman-teman nih. Mesinnya nih. Yang aku pegang ini. Mesinnya ini. Dan di sini lebih luas lah. Belakangnya ini itu gulung belakangnya ini. Gulung nih. Udah ya. Udah. Assalamualaikum.